Mae Dydd Gwyl Dewi wedi ddod a fynd am y blwyddyn yma. Felly, dwi'n meddwl mae'n amser nawr i gwneud fideo efo fach o fwy o Cymreicdod iddo fo. Felly, ma'n i'n mynd i cymryd yr blodyn genedlaethol Cymru, y Cenin Pedr, ac gwneud o'n hyd yn fwy a gwladgarol. Ond, cyn hwnna, rholiwch yr intro. Amdan yr un hon, byddwn ni'n ceisio rhoi lliw ano'r phetalu o Cenin Pedr. Yn gyntaf, mae rhaid iddyn ni cymysgu'r lliwiau. Gan fod hon yw'r special Gwyl Dewi, byddwn ni'n ceisio mynd am wyrdd, coch a gwyn. Mae'n ni'n efo'r lliwiau amdan yr coch a gwyrdd, ond amdan yr gwyn, mae'n ni'n ceisio defnyddio bleach sodium hypochlorite. Mae rhaid nawr splitio'r stem y Cenin Pedr i fewn i 3, i allu rhoi nhw i fewn i 3 sylwedd wahanol. Yr effaith mi rydyn ni'n ceisio cymryd mantais o yw'r effaith capillary. Mae hon yn gallu cael ei ddangos yn glir gan defnyddio biceri o ddŵr sydd wedi ei liwio ac papur cegin. Mae yna 2 prif grym i meddwl am efo'r effaith capillary. Rheini yw'r cydlyniant ac adlyniant. Cydlyniant yw'r grym sydd yn atynnu 2 moleciwl tebyg tuag at ei gilydd, felly ddŵr i ddŵr. Ac mae adlyniant yw'r grym sydd yn atynnu 2 moleciwl anhebyg, yn yr achos yma, y ddŵr i'r papur cegin. Os ydy'r adlyniant yn gryfach na'r cydlyniant, bydd yr hylif yn teithio lan yr solid. Mae planhigion fasculaidd efo xylem. Mae'r arwynebedd yr xylem yn effeithiol iawn am calanogi adlyniant, a llyhau i'r planhigion i gymryd ddŵr i mewn. Ond nawr mae rhaid rhoi ein Cenin Pedr fach o amser i'r effaith capillary i ddigwydd. Tair ddwyrnod yn hwyrach, hon yw beth sydd efo ni. Na oedd o'n mor llwyddiannus a mi oedd hi'n gobeithio, mae'r coch wedi gymryd yn eithaf dda arno'r Cenin Pedr yma, ond na oes yna unrhyw gwyrdd
ac mae'r bleach heb wedi teithio'n bell lar y stem. Ond maen ni'n gallu gweld sut wnaeth y coch teithio yn dda iawn ar yr ochr y stem sydd wedi ei hollti. Fan yma, maen ni'n gallu gweld y rhan o'r stem oedd yn tu fewn i'r bleach. Ac mae rydyn ni'n gallu gweld mae wedi colli ei lliw yn gyfan gwbl ac yn bron yn trylwyw. Gawn ni ail-greu hon ac edrych yn agosach. Os ydw i'n rhoi fwy o bleach i fewn i beaker arall ac ollwng ddarn o stem i fewn, byddwn ni'n gallu gweld y broses sydd yn digwydd. Yr colliant lliw yr blanhigyn yn digwydd oherwydd broses o'r enw ocsideiddio. Mae'r ocsigen sydd yn cael ei rhyddhau gan y bleach yn hollti'r cysylltiadau rhwng moleciwlau chromophore, yn newid sut maen nhw'n rhyngweithio efo'r golau ac yn atal nhw rhag rhoi mas ei liw. Felly, wnaeth ni ddewis i cael ail gais at hon. Ond efo'r cais yma, byddwn ni'n defnyddio ddŵr gynnes i geisio gael y broses yn digwydd yn gyflymach. Hon oedd beth oeddwn ni'n wedi bynnu lan efo. Am rhyw rheswm, y tro yma, na oedd y goch yn unrhyw beth mor cyntefig a tro diwethaf. Ac unwaith eto, mae braidd ddim o'r wyrdd yna i weld. Ond tro yma, am fach o hwyl, wnaeth ni wneud un efo glas. Ac mi roedd hwnna'n gymryd yn effeithiol iawn. Ac mi oedd hwn y siampl orau wnaeth ni gynhyrchu. Gawn ni nawr edrych at rheini o dan microsgop. Gan dechrau efo'r glas. Efo'r petal glas, mae'r system vascular y petal yn glir, ac wrth i'r glas cymysgu efo'r melyn y cennin Pedr, mae'n rhoi'r lliw gwyrdd yr oedd ni'n moyn iddyn ni. Nawr mlaen i'r goch, mae'n llawer llai glir, ond mae yna sicr goch mewn ardalau'r petal. Ac yn olaf, y gwyrdd. Na oes yna llawr i weld, hyd yn oed o dan microsgop. Mi roeddwn ni'n awgrymu i defnyddio glas os ydych chi'n moyn gwyrdd annog cennin Pedr. Ac yn anffodus mae hynna yn ddod ni i'r diwedd, ond gwyliwch wythnos nesaf, ble byddwn ni'n gweld pan mae'n mor bwysig i brwsio eich dannedd gan edrych at yr colonies bacteria tu fewn o'ch ceg. Ond tan y tro yna, please hoffi, rhannu a subscribio a cario ymlaen i ddysgu. Hwyl!